Хириял магӀарулал, гьабсагӀаталда дун дандчӀвалев вуго аваразул поэтесса БатагӀалиева Раисат ккун. Раисат, тӀоцебесеб суал бокьилан дурго хӀакъалъулъ къокъго бицине. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дуниго Гъуниб районалъул КӀуяда росулъа Раисат БатагӀалиева. Гьаюна ва гӀуна ГӀагараб росулъ КӀуяда. ГӀагараб заманаялъ хӀалтӀулей йиго росулъ бугеб больницаялда. Кин ва кидаласа дур гьаб хъвадариялдехун рокьи бижараб? Школалде цӀализе лъугьаралдаса, ячаралдасаго бокьулаан дие нилъерго магӀарул литература, гьелда хурхарал гьарулел, кучӀдул, хъварал харбал цӀализе, лъазаризе, гӀодосаго гьелдехун рокьи букӀана. 2016-абилеб соналдаса байбихьана дица цо дагьа-макъал дидаго лъарал, дирго гьунаралда рекъарал кучӀдул къватӀире кьезе. ТӀоцебесеб кинаб сорен ва сундул хӀакъалъулъ дуца хъвараб, гьеб бокьилан дудаса рагӀизе. Дица тӀоцебе хъвана «Пайда гьечӀеб дуниялин» абураб шигӀру. Щибго пайда гьечӀеб гьаб дуниялалъ гуккун унел руго гӀумрудул къоял. Къаникье анилан хиялго гьечӀо, хачадулел руго дуниял гьабизе. ХӀажат гьечӀеб гьабун гьабизесеб тун, тохлъи бихьуларищ нилъ пакъиразул? Ахираталъул рукъ къачӀаян гурищ ахӀи балел ругел гьал гӀалимзаби? Гьедин гьеб магӀнаялда хъвараб букӀана тӀоцебесеб дир назму. Раисат, щай дур киналго кучӀдул, назмаби пашмалан ракӀ къваридал руго? Дун пашманай ракӀ къваридай гӀаданги гьечӀо. Дие бокьула аваданлъиги, дие бокьула йохун разиго гӀадамазда гьоркьой йикӀинеги, амма рекӀеца малъараб малъухъе гьедин рачӀунаха дир хъварал кучӀдулги, назмабиги, гьединал гурони дихъаса бажарулароха. Гьанже цоги дуца хъварал назмаби, кучӀдул лъицаниги халкъазда цере рахъун ахӀулел ругищ, лъица дуе тӀоцебе кумек гьабура гьеб къватӀире кьезе? Гьелъулги гьеб дие жаваб кьея цо. Дир кучӀдул, назмаби дица хъвазе байбихьараб мехалъ, дие кумек гьабуна ЧӀарада районалъул ГӀириб росулъа Юсуп Асхабалиевас. Гьес тӀоцебе дир назмаби ахӀана, гьес куркьбал гъунин абизе бегьула дир назмабаздагиха кучӀдуздаги гӀадамазда гьоркьор тӀиритӀизаризе. Аллагь разилъаги гьесдаса, гьесдаса хадуб гӀемерал группабаз, цинги гӀемерал васаз ахӀана дир назмаби. Гьанже дида лъала июль моцӀалда букӀана дур «Пикрабазул карачел» абураб тӀехьалъул презентациял абу гъолтӀе. Гьенир ракӀарун букӀарабщинаб халкъ дида бихьана, тӀолго Дагъистаналъул шагӀирзаби рачӀун рукӀана. Цинги гьеб жоялъул кӀудияб распространение нилъер ккечӀо, битӀараб бицани. Гьеб цо бихьизабизе нилъер рес ккечӀо. Ну, гьеб жо нилъеца бихьизабизе батила. Гьанже гьеб бахъунги букӀана дур. Гьанже бокьилан гьагъалъул хӀакъалъулъги цо кӀиго-лъабго рагӀи абуни, доре рачӀарал гӀадамазе баркала кьунги. Цинги бокьилан, Раисат, гьеб дунги вукӀинчӀищ гьеб бакӀалда? Баркала, МухӀаммад. Аллагь разилъаги дудасаги. ЦӀакъ разияй йигоха, йохарай йиго, дунги кӀодо гьаюн, цӀакъ гӀемерал гӀадамал рачӀана гъодигӀанго, берцин гъоб инин дида ракӀалдеги ккун букӀинчӀо, гъодигӀан гӀадамаз кӀодо гьайилинги ккун букӀинчӀо. Аллагь разилъаги, Аллагьас кӀодо гьареги, щивав дун лъалевщинал чияс дица рагӀи хъвазе байбихьаралдаса дие кумек гьабуна. Аллагь разилъаги рачӀараздасаги, Аллагьас кӀодо гьареги. Дур чан тӀехь буго гьадин къватӀибе биччараб, Раисат, бокьилан? Дир гьаб «Пикрабазул карачелин» абураб цохӀо тӀоцебесеб тӀехь буго гьаб. Аллагьас хъван батани, ракӀалда бугоха, нахъеги Аллагьас къоял ратани, Аллагьас пагьму-гьунар кьунани, хъвазе ракӀалда бугоха хадубги, иншаллагь. Цоги тӀахьал къвадир ччазе гури? Уха. Гьанже щибха тӀокӀаб бицинеб, Аллагьас сахлъи кьеги дуй, мун кутакалда лъикӀа-лъикӀал назмабиги, лъикӀа-лъикӀал кучӀдулги руго дур. Дуй ругищ гьедин цо, нилъеца абуларищ гьанже, цо спонсорал абун кумек гьабулел чагӀи, тӀахьал жал къвадир ччазе? Гьел спонсоралин абулел чи дир гьечӀоха, МухӀаммад, жодоца кумек гьабилин абулел гӀезегӀан рукӀана. Нижер росдал бегавул ГӀабдулжалил чанги нухалъ кӀалъан вачӀана, жиндица кумек гьабилила, жиндида щайила абуларе гьабизе ккараб. БитӀараб бицанани, дица лъиданиги абичӀо, щайин абунани, гъоб тӀехь къватӀиб бачӀинелдего гӀадамаз кумекги гьабун, гӀадамазе бокьилеб лъалареб, бокьилареб лъалареб, гъоб тӀехьалъе, битӀараб бицанани, кӀвечӀо гӀадамасда аскӀое ун дие кумек гьабейин абизе. Амма тӀехь къватӀиб бачӀаралдаса цӀакъ разилъанаха гӀадамазул, гъов гӀадамаз кьолеб къимат дир тӀехьалъе бихьараб мехалъ, гьанже разилъанаха гъолдаса. Аллагь разилъаги киназдасаго, цӀакъ гӀемераз ахӀун бачӀана, хъван бачӀана, жододаса къваригӀараб кумек, хӀажалъи кканани, жодоца гьабилила, абейила жодода. Аллагь разилъаги киназдасаго. Гьадин цоги суал: гӀемерисел гӀадамал шагьаралде ун, шагьаралда гӀумру гьабулел руго, дуца щай тӀаса бищараб магӀарухълъи? Гьебги. Дун гьитӀинаб къоялдаса, гьанже инсул эбел-эмен рукӀана, мунагьал чураял херал гӀадамал рукӀана. Инсуца цинги дун гьитӀинго дозда аскӀой тана. Дозул гӀамалги, дозул хасиятги, дозе бокьараб бокьизеги гъодин чорхолъ бесанаха дир боцӀиги, хӀурги, херги, нилъерго росу-ракьги бокьизе. Дие цӀакъ бокьулаха магӀарухълъи, гьаниб букӀунаха нилъерго умумузул махӀги, яхӀги, гьел ракӀалде щвезе гӀемераб, гьабулебщинаб жоги магӀарухъ гӀемераб букӀунаха. Гьелцинги дие кумек гьабула нилъерго умумул магӀарул мацӀ, гьеб кӀочон течӀого гьани гӀумру гьабизе. Цоги ахираб суал дуе. Гьалеб ахираб заманда буго нилъер рахьдал мацӀаде гъегъ балеб, дуца щиб абилелде? Рахьдал мацӀалъул, гьеб буго кутакалда гьаб ахираб заманаялъ унтараб суал, гьанже лъидай гӀайиб гьабилебали лъалареб. Дица абила, тӀоцебесеб иргаялъ эбел-инсуда бугин рахьдал мацӀ лъималазда малъунгутӀиялъул гӀайиб. Щайин абунани, эбелалъе хасго, эменни гьобол гӀадинав чи вукӀуна вачӀунев-унев, эбелалъе захӀматго буго лъималазда жакъа къоялъ рахьдал мацӀ бицине нилъерго. Дица абила, щияй эбелалда, бице лъималазе рахьдал мацӀ, кӀочене тоге нилъерго умумулги, умумуз бицунеб букӀарабги, гьабулеб букӀарабги бице лъималазда. Гьедин абилеб бокьун буго. Баркала, сахлъи дуе дие кьураб интервьюялъухъ. Баркала, МухӀаммад, Аллагь разилъайги, гьаб кӀудияб нухги нахъа тун, дунги кӀодо гьаюн, дие гӀоло гьанив вачӀаралъухъ, дуе Аллагьас киве аниги нух битӀайги. Амин, амин. Аллагьас кӀодо гьавеги, Аллагь разилъайги, я Аллагь, дун гӀадин.